alucinar. Poema de Aura Méndez de Canova, desde Panamá. Y Ellen Lackner, desde Argentina. Reparar los cristales junto al fuego. Buscar la llama de la abundancia junto a la niebla sin color. Y aspirar la madera enmohecida. Es extraño. Dicen que existen ventanales de tibios diamantes que reflejan brotes transparentes y pistilos de encaje, que de sus pétalos verdes y nácar nacen mariposas y se visten de almíbar adhiriéndose a las brosas. ¿No es extraño? Embriagarse con el aroma de la lluvia, plantar en los recodos del alma hojas teñidas de verde y fotografiar una isla de flores acariciando la superficie del agua. Es vida. Admirar la tierra y su punto medio entre el cielo y el ocaso. Sus tornasoles en sembradíos, manantiales de agua mansa, surcando suelos, humedeciendo granas. Hacedores de la perpetuidad, decorando el hoy y el mañana. También es vida. De las sombras viejas brotan nuevas, buscando vientos con palomas, besando libertad. Remueven los pájaros la quietud del universo, con sus alas licúan el éter plegándose al viento, y sus mensajes anclándose en las nubes, contienen silbos encordados, tan plenos de versos. Hoy pienso crear arte con las manos atestadas de amor, llenar de aire puro cada aurora y cada sílaba de pensamiento, amar y alucinar entre soles blancos, es confundir redes marinas, raíces vegetales o imaginar la floración de una piedra turquesina. Y yo pienso con mis dedos hacer vibrar el aire, que trine el bronce y el acero y se aquieten al dormirse Febo, hundiendo el marfil donde asuenan las teclas, rozando el ébano, selva de brunos cantables de su madera perfecta. A veces imagino una inmensa tundra sobre ella flotando el planeta vivo, unido por un cordón umbilical, reciclando el néctar de la vida. Imagino ese vuelo de trópicos y coordenadas rumbeando en el cielo, entre sus verdes, azules y el celeste cristalino de sus hielos. Pureza y libertad es lo mismo. En mi alucinar ya nada es extraño. También imagino la eterna belleza del mar Pacífico, colmado de aguas azules, abrazando a la fertilidad. Hoy pienso embriagarme en el planeta vivo.
Vivo mis sueños entre el océano Atlántico y el Pacífico. Me acaricia el argentio de un río caudaloso, vestido de calma y olas tenebrosas formando una bulliciosa espuma elevada en las crestas. Cuna de corales, cetáceos y peces de salitre y dulzura, meciéndose en las mareas cuando Selene se viste de luna.